Ата-аналар, ұстаздар, мәңгілік ел тірегіміз, сыр елінің түлегіміз атты колледж бітірушілер салтанатына қош келдіңіздер! Тілектерге қошеметтеріңіз аямасын. Мерекелік салтанаттың алғашқы құттықтауын колледж директоры, педагогика ғылымдарының докторы, профессоры Сайлыбай Бақытжан Әбдіқалықұлына ұсынамыз. Құрметті түлектер, алдағы уақытта тек жақсы жетістіктеріңізбен, жоғары көрсеткіштеріңізбен барлығымызды қуанта беріңіздер. Еңсесі биік, іргесі бекем мемлекетіміздің көркеюі, өркендеуі жолында атқарар еселі еңбектеріңізге толағай табыс, шығармашылық серпін тілейміз. Білім нәрімен сусындап, елдің арқа сүйер азамат рухы биік тұлға болып, болуларыңызға әрдайым біз тілектеспіз. Бүгінгі салтанатты мерекеге қатысушы ата-аналар мен ұстаздар қауымына да аманды отбасыларыңызға береке бірлік тілеймін. Ел үшін қызмет етер саналы ұрпақтарымыз көп болсын. Түлектерге ақ жол тілейміз. Мереке құтты болсын. Салтанаттың қуанышты кезеңі. Бітіруші түлектерге диплом тапсыру рәсімін бастаймыз. Бітіруші түлектерімізге сіздердің қошеметтеріңіз. Қалабаева Малика Ербулатовна. Барлыбай Нұрбанова Ербулатовна. Бөбірзақ Назым Нұрмағамбет қызы. Мейлібай Аида Болат қызы. Мәжит Көркем Ербол қызы. Құтты қызы. Мамырбай Гүлнұр Әбілда қызы. Ізан Жазира Сабыржан қызы. Құрметті бітірушілер, сан жылғы білім мен ғылым жолындағы еңбектеріңіздің жемісі.